Belaina wanama shingsha tei kidima shingsha patimo kasai phaikya chini mang piliwo lai thangja khorokcha tiprasa shiklani dabai joprok jaka khoroknei bukhuk tei khoroksa takho patimungni bisingtei shawi mankha jompujala bakhak stebe khobjak takarjola amchaini takuk sompu debormani sajla monus deborma bisi kolongma romoi fekjangai mani eba drugs bai kubuljak hwnei koktoma Omahaino miya horni noita tamfuro nukhungni borok bai mana khajakhai nukhungni borokno butok khayo omono khnawi gana gini tongnai lukurok tamung khahinei naina thangka Dinesh Deborma mungui khoroksano da bai tan rkhatei khoroksa bukhuk Sharmila Deborma nobo omoni logi logi choprok khahnei koktoma o choprok jangma yagulo khorok nuino Puila takarjola shak hamnogo rohorjakmani yagulo bele shak derama bai borokno GBP shak hamnogo rohorjago tei Monus Debormano amchaini lukurok romui takarjola PSO rohor kahnibo koktoma saimankha takarjola amchai gnangei belai no wana laijak tei sungmung ajaijak tiprasa rokti thina bo jaga thangai soguino tei salbusungni yagulo tiprasa thinangni chati Haimani bai hakchal no honei video report Chumui TV Tini no gana ko boro siru khole to phagede ni thangka gangke ba tamong ba se ge kulung ti muma phagede ba sayang o thango ne ma se pusa phaga khapru mo ai tamu baba hnu bano tanai sira sala phang sa sala malia ni gar sini ke binama ko ba khang khar ka tailang kunu sai malia Ang sepayo gani basayang thango phaidi nai lege na katam bas ke thondi ni thangkata ang se siru khoge khnai phayo bong nogo khe no tam nai bai no siksa ganna no hangi no khnawo gana sikke no phong no tam ngai to bo phasbai kun seslo de walai to gana phon kisa salo ta khoni ba siru khong ma khnawo kisa salo ase pola tamunga bang sai mia tom kang khota te thang som hai ngui riu ei mana no tam nai ke bo ke no bai kun seslo lai ta bo kun ya bo ka agi ro ko ka ham bo sai tong kata kata ka sa no tam na sa Aba bo sai ang bo sai malia tamung ni sungma se rei siru kho ang kun phon sai si malia busi si malia ko rong no de bo tam nai ta monus de bini ko to no lu ba ki no ko ba khai agi ro ko nunggo sao ni no no ko to ge de gi ding le hapan to bo so om hai ro wa se pa nung ya kuta tini ni hai go thana ko tong ya kuta ke kun sa sekali mai ya ni ko da ko ma ni hai dang kha wang a se sai malia tang bo khe to ni phai ma mu rok songwi tong ma ba mai tang ai phai ye ang tai kunu sai malia ta ben ke ta sa ba ko ta sa ang ukolo ko tan ja ka phungsa tan ja ka ang khar ka apur ke binama ke ba kha kabon pore ke borok nam la kyang semele ang khar ka ang ar su ba thang liya te ka ni te ko sa ko me ta sa ama to obo ka ko ani ko kini bi sai buai ka la yo bo boro na mo ba so ko ja tan ja wan se te ko bang ma tan ja kha sumitra Ngedara o nono tanai bini mungtamo ga bom ke tabu kharjak da na manjak khada bin mung ke to monus de barma ke bo ang no tan ma ni pore ang rom lai ka ani tan jak kubang mo jaga de hero no mari to bo khro ro go ke ani cherai to mo bini da no sek lai ka kono rokom ke sek mo ni pore da rom moi ang an cherai hinchi di babu doctor direct sine hospital hinde da soho to pheke bonang kuno attack khali am deke khlai deke khlai ma na hapen ang khlai liya khoroksa ang nei pe khoroksa khlai liya haike da to kha er pore bo ani no ganti hai to ngo kaisa partition no ganti to ni angaro bike ro to no agi tao to no bike ro ke bike khe ang tini aro tong liya hali bawe bara thangai puja ke to kha tanjana ni kiringo kindu ang tan liya ang haike no hai pe kya ke थाना वो इन्फॉर्म खाएगा निचराई हेल्प खाएगा दिखने के थाना ने पुलिस लोग वो खाएगा रखना हुए खाई वो लो पारा ने बरो रो बंखो बाइक चिरी खो काट के बासिलगा दिखने एबे क्या एबे बन पर थाना ने खाई बनो रमना ने थांग लाई खाता अन वातारो न ke bo iti sojak tai khoroksa no mokolo dukuman ni rakha ko khitare
এরপরে খে দলক থাঙ্গে রম লাইখা পুলিশ দারোগা সহ থাঙ্গে রমন বন থানাও তালাংখা আমন পরে খে বন লুগলিয়া থানাও সৌকে হামলেছিল খানাও Kabu bobot kana otong. তাকার জলা থানাও দং angka tu saya maya, angka para buah hasil ba, mana para nok tu kana no api no asal isa ko salta, ingke hanya caworo hanya tanglai bulai jong ko sab sab ni nai family an bukan tu tangja kapon cawo, ingke tema setongo an ni akan bukan ngabo bo tangja kani cawo, ingke ba apa no je agi terus. Itu dah semua kan. Haja. Cái áo nó om hay to mùng sa mùng nó ta sử dụng thì om hay ni mas hatang cái tay rong nó ta sắm mas hatang. Yo tan này, tan này rồi. Borok ni, akhirnya kau suruh borok bawa lagi kan? Iya. Kau bawa ni pasti. Bo wala ja kere ke pun wala ja kere. Kita bawa lagi. Ke wala ja kere. Botin Tan lagi kau tak? Tidak. buni taku bukung no kalayo ini taku bukung kalayo. Kau tan lagi bukan apa? Tanah ni mungkin monus dia Ini bermak. kau murau, akhirnya kau nong kau bawa apa? Agi rogo kahan no. Nggak tahu saat tu tam dan neng khatam ni saya sinai. Ini kau murau, aku nak tahu. Agi ke kahan no. Ini Tap tahu apa? Akhirnya kau pakai tanam nak. apa no atum so tam mung khabo khoro tam kase phaja. Apa sen sai man. Kenapa aku mesti tanya sama kau benar saja kau. Hai ini kisi misa khenao tu pormanu gyata. Anak kenapa kau mahu? I pormanu gyata. Cái đường ở bạn cái nó tồn nó cái sáng thì cái lấy cái bó cái cái kia nó có thằng người ta này thì nó tồn cái cầm đấy cả Omode ka hamin yabo omno abono ta sering bai di omo tomo sitara makano. aku nó sekarang nó có bốn cái xe này nó cái nó cũng nó cái xe này nó đến thằng nào aku nó bắt được nó cái thế bây giờ nó lọt đi đâu Omono omno tomo rono kun dino pono ai tabuk cerai ta sering bai di bun tomo no nugo yom haja.